somak bana lah tobek, eh. Tobek-tobek awak sado ni, bah. Makan nak lo bagi lah. Ah, iyo ni sansuang maramba namonyo. Umua lah. Iko sansai nagori ko. Ado upahan sado ni. Ah, ndak bisa nak tolok upah sado ni lah. Anu bunyi tu. Apo ikan mah? Itak ikan ni ko. Ini lah itak warna taka. Kompi tu. Cari makan dulu. Ha, ni ko, ni ketek, agian tali godang no, mua dah, ni ketek lagi lu. Kan kalau godang masuak, ah, tu baru tu tali godang. Kalau ketek ikan, kan tali ketek pulo. Ha, ikan baru pulo poi lu, tabuak baru. Ha. Lah ikan ni masuak patang 23, makan tangkawak tigo. Ha, tu diciluiknyo dek jorong. Jangan lawan tak lu. Ah, konyo. Konyo barang. Ah, iyo, ingkun litak dah ka, eh. Ayo, dikacik dah, apo ko lu. Ah. Kan ketek baru anak amu, ado salalu yo. Ah, ikan lai. Bulan konyang. Tak warna tu, tu, tu. Ah, ah. Oh. Ah, ui. Ah, ah, tu aku je. Ah, makan agak bulan. Oh, gara makan pek ngorong rolek aku kah. Banyak ambiak sambal lado. Aduh, hotai ah. Nya, nya, nya. Ado biko ancang kakian ikan. Oi. Ah, ah. Nya, ah. Balari ikan tu. Ah, nan kalian kau jarikan, ha? Salah diang. Agiah makan kinyak-kinyak lari. Ah, ni mangkarbit. Sadap. Aja iko nan korojo kiro batik dak bila ari ikan nan giko. Tu hiduik kerja. Acuah nah. Ang kironyo ne badau. Indak pandai, kan lagi makan ikan amak dah. Pani minyak. Ayo tu. Ah. Yoi. Tak pandai untuk. Oh, tak pandai. Ha. Ah, copek. Ayung. Ayung. Deman teh anu elok. Hah? Hah? Minta uang jalan indak. Minta uang lagi makan ikan jagonya. Ngicik dong. Pani ni minyak mah. Kali ke mau deh. Oh, ampun, Mak, ampun. Ampun. Ulang, ulang, ulang. Ini nak tersosak orang, aku sudah makan, orang rolek makan sambal lado tu, Mak, ampun, sudah. Ngalapeh. Ini rambang sama elok dah. Kami tak mau uang indak. Ampun, Mak, ampun. Ampun. Lu uang dan. Ampun. Mohon, Mak. Kang ulang, ulang dulu. Kang ulang dulu. Kemana ya, Pak? Memang tempatnya di mana, Mak? Itu nah. Kang bawa sini, kang, kang, kang. Tunggu, tunggu. Kalau mak aja madu situ. Tu piang, minyak. Kanyak. Biak dia nah. Aku lah dia dang. Borosen tobik ni. Rosian, Tek. Rosian. Rosian surang. Ha, lalu dari gini. Apa yang bertengkar ini? Memang ada itu. Itu bukan bertengkar itu. Iya, bertengkar itu, Mak. Itu bacokak, bacokak. Oh, ya ikut Rosian nah. Iya, lem Rosian tu. Woi, manga kalian? Siapa itu, Mak? Kawan-kawan. Oh, kawan-kawan. Biasa di base camp. Oh. Ayo ngeroti yang nak. Maksud gua. Ngerti, Mak. Kekio nak. Eh, malam ini catuk aku lagi lah. Liliang. Ini tolong ada. Oi, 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 jan, jan. Jolek, jolek amat. Jangan, Om. Jangan, jangan, Om. Om, Bang. Jangan, jangan, Bang. Jangan urang, Bang. Jangan, jangan, Bang. Jadi, den bacu nak malawan den. Paloin, Om. Paloin, Om. Olah, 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 olah. Orang itu muda, Mak. Raja nan jako baliak. Kalah kita nanti, Mak. Raja nan jako baliak. Olah, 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 Mak. Olah. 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 Oi, oi, jangan, jangan semua setuju. Jangan, jangan, jangan. Olah. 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 Terancam, Mak. Sarung den. Sarung den. Olah, terancam, Mak. Sarung den. Oi, ini apa? Olah. Ang, oi, ang ada, ang ada lontak lah kau. Indak. Duduklah. Bajak ah. Bokak-bokak kalian baduo. Bajak ah. Ni bah, takuik den. Magiah-magiah ikan siko. Nanti untuak-untuak kiro payah cirik tu pulo aku ah. Di ma agiah ikan? Hah? Di ma agiah ikan? Ko siko. Ini dia makan ikan ko. Ko tobek den ko. Hah? Nyiak batinyo. Wah. Wah. Ko batinyo, ah. Wah, ko tobek den ko. Ko tobek amak ah. Nampak garih ko ah. Iyo. Wah. Iyo lah, cosek den lah. Urang saurang lah. Sumbarang ajo amak agiah makan ah. Ka sanang bawa. Di lain ado roman nampak ni. Ah. Eh, Mak. Awak aku dari Jakarta, Mak. Eh, kamu dari Jakarta, ya? Iya, Mak. Seberang pulau kita, ya? Iya. Ha. Ha. Kapan pulang? Baru nyampe tadi, Mak. Ha. Kenalkan, kenalkan amak dulu, ha. Ini aja. Udah gigit agas aku sini. Ha. Eh, gigit agas? Iya. Agas aja memang rame di sini. Iya, Mak. Agas, Rangit. Ah, kenalan lah, sinilah kamu, Pedro. Memot juga, Memot. Sinilah kamu. Ha, kenalan ya, jo Om tu dulu, Om Son. Om Son. Ah, Pedol. Oh, iko yang si Pedol tu. Iya, iya, iya. Ayo ngati sawak, eh. Iya. Wah, tadi tu, Mak. Eh. Nyo tagak minum aia kambia nyo. Dia ambiak kambia kan tu. Eh, dia nyo istirahat lah siko lah, ndak lah lah. Ka tangga ni, Kang. Lah, awak langsuang lu. Jan sampai bacokak dulu ko baliak. Iya. Ini kelapa kita ini. Oh, kelapa kita. Yang ini aja kita ambil. Siapa nanam? Mamak kau, Mak? Mamak lah, masa siapa lagi? Ndak ada masak, Mak. Ada itu yang tu, ha. Ah, itu cantik tu buahnya, cantik. Oh, ya itu mah umbangnyo itu, Mak. Anggo olong-olong lah, Den. Mau berapa buah biji kau? Oh, dua, Mak. Aku satu, Amak satu. Ah, ya udah. Dua aja. Aku tunggu bawah ya. Iya. Ya, Mak, cek kan. Adi, Mak. Tambah celente. Dak deh. Amak tadi tu ya, Mak? Iya. Ambil aja empat. Oke. Hati-hati, Mak. Iya. Manapi nanti. Oh, enggak. Mak, hati-hati, Mak. Lincin, Mak. Iya. Eh. Yang punyo kah? Ah, ambiak-ambiak ajo. Punyo awak kan lah. Sado dari awak, lah baru awak. Carilah. Ampek mah. Eh. Dah lah elok dikukuah. Adih. Inyak duduk ah. Duduk, Mak, duduk, Mak. Capek, capek, Mak, dah. Capek. Konde. Kontuik. Lah den cako tingga bawah. Eh, koncong baliak lah bawah baliak ah. Antarkan, Mak. Hah? Mau diantarkan ke sana? Nggak bisa itu. Biar, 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 biar Mak tu. Elok nanti mati. Adih. Oi. Tagolak dah konciang, tolong ni ah. Tagolak dah. Tolong ni kenyang mak keletek. Eh. Aman cek bilang kolam pandai. Aduh, siang, Mat. Sama amak lagi kan. Mati juga jadinya. Ha. Ha. Mati ni, Mak. Mati aja dah, Mat. Bangun dia kan. Rumah aja ngecek kerambiang. Tapi kat rumah nang lah. Alah. Gara-gara masalah cako, sosial itu lah. Ah, mati itu. Mati itu nah. Ah, tolong. Ah. Kau pakai ladiang, pakai ladiang. Ah. Ambil kau kambiang-kambiang. Aku ladiang. Oh, yang lolo. Nambuang nang ah. Sekarang ah, kiri sembarang aja. Nama batai tobek ang? Yo. Hah? Wah. Gilo sara. Ai. Ah, tando ang. Wah. Lomak ajo ang. Wah. Iko nah mancang mandiang Pak Suik dulu ah. Ado bedang. Iyo, Pak Suik. Kau tobek dia enggak? Kau tobek amak ah. Ado tu namuang lah kecil ang. Hah? Iko berkalang kau bedang. Oh. Iko di kiri ajo. Iko lomak nang dulu. Iyo, iyo. Woi, manga kalian? Tengok, dah kan dia nak golak, eh. Alah. Dah kan nonton lalu. Siapa itu, Mak? Dah kan, ipa dia. Satu, dua, tiga. Diam, Mak. Thank you, Mak. Tiga. Kita ngarapang. Kita ngarapang, nang. Yalah, jangan tu. Bola. Bola lakang. Bola ada peluru. Ah. Salam, salam. Halo, halo. Ini, Mak. Ini minta bola. Tapi lanjut aja. Kami, kami. Ini nampak ni. Nah, ini apa? Nah. ah. Ado bidang. Ado punyo, Mak. Ado punyo, ado bidang. Inyo mangecek ka cako itu, batua, Mak. Oi, kamu urang Jakarta, ngapain sini? Aku tahu kamu. Jelas, jelas. Bang, kamu. Penjelasan, penjelasan, ah, ado rongkak den kah? Yo. Nah. Hah? Hah? Mohon lah. Kan dua. Dua. Tobi tu jauah.